ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯏꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣ ꯆꯥꯟꯕꯤꯌꯨ 이승 이만아바 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ 시내 안강 오링아이다. 아코이나 안강 오링아이 마탐도 아이나 닝생각뿐네요. 닝생각더라네. 닝생이다. 아도디 스마이나 라이카우 마사만 바라가 보람 사만 바라가 카이노기다 키들라가 이스군다. 라이탐바 살리 마노야 마홍나단. 아데이 홍나바 마탐시다 아이시 라이릭세 수가 파데요. 오자나 달럭바도 아이시 라이릭세 까리노 하데 윤저가 했던 정감돼요. 아데게 어머 바지나 아이시도 설렁도 홀리 다 바지 당장 상바 아니 레러며 당아이 아저씨 와자도 비토카레 아이도 선기동도 아도 비토키도 와자는 딱래 아이시 록선 메땅함도 임데 요거 요거 해딱 가토키베지 아도되게 바지시나 이제 포우리 포버지 대비 아이시 까빠지 아도 아인 행감다나 라이시 덤호드레베 아이시 아도 혹지다디 kayam na waite thawai ke ham chai aduna adamai tokdana kholobi sanare do degi kaino sanare do laidibi sanare do laidibi sanara podegi chakthongbi sanare do urawi tanabi sanare do adudegi amuksu lamje chembi sanare sigungi kaino thori chingbi sanare sanarappa matamda khoina thoire ido madbaina tawdana khoisi punchije matamdo nungsirakdana aina ningchangappai waniko sahi matamje yam thallamnena khoiju matamje naksalabnena adu ningchangjarakdana mayangi mafamda ai wari lijarakpani tabiuko nusibiu chambiu adamai tawdana aise tawrokpaduna hayakse karmai tawgi habada adai kharaga chaure image mateng pangabuda pisalo sa ama tawdana khotana khoi tawre adege watching un kharangang tabada pi santi laktana sudana samdana phaudana tawre adamai tawdana tawrokpadegi khoije kharaga bugak chaure image mateng pange chaure sei tarimba taramu hairakador chamkhaga chaurokpadegi wa awaba kayatu imai mateng khaga tuampidana imana moirambi chanba phane haikha mumba lerame phangkapa mate phi haikha mumba moiram ka chamda tunji sejana wari yengen duine na imana lepire khoina kayam harau yadui matamda da khoina harau ge kaino ni imana lepire ne marame amda tawdana khoina harau re haraugo tabjida kamaido challe ade do khoi mayamje haraudana mayamda challe chappa matamjida tawdana khoi halaka asyam namaire kholena tawdana halaktana tawbede karam tawge habada akhoi je kano akhoi landhuni je ukabiyam haye nang ukaro nang hana kajor ai han kage adai ma se no to maton zara ka khke aina ma ai han ka han ba ya no lehuri ne so adai adai mana da ma la thoi re adai sagan tambi sanare sagan du juma na phat lai thara ba thogi be aina matek lai be bom tu lehuri ai se kai mai tri ai se adai tawdana e che tahowi da kamdawi haibada khoije sum sanarakdana kholakdana maratawdana adege yaushangi karigi tawre yaushangi sengkhaba kaidoba chaluji kholuji na imana meyamna haurakpa matamsida aisina chatningadana aise kappe adei baji sina pepagi phur meyamda turubdina chaptabdi yade matamdana sale nangaroena baji sina ngangdana aise thoktre madagi de aisina sauningman gadana imana meyamda chakhre aidi chatre ena phurichi mesinje 또보다 역시 또보다네 아이 고비지 조금 팅전 배워네 텐션 배워 저거도 달 보면 레이디
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯩ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ 이마기 맞대응 빵나 보나보다 피 사브디다 농당이 바로 때려복 사래 데 농알레 우세 우야 공부데 하골로보다는 망곤 뿡따리반 따베데도 피걸라니 사보금 사바 사방 암나 바하이다는 빼따마 파랑 캉leg이 거의 사이 그야 독이 맞대 와나 호나래 아데게 아드마인 타우나 타우레 아드마인 타우라칸다디 노마디 카마인 타우에다 노마디 거이지 하이봉 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯆꯧꯕꯤꯗ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯍꯧꯋꯦ ꯑꯣ ꯂꯟꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯣ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯣ ꯍꯩꯕꯣꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯟꯊꯣꯏꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯎꯀꯥ ꯍꯩꯕꯅꯤꯅ ꯎꯀꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯅ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯝꯃꯦ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯑꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯝꯃ ꯆꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦꯂꯥꯏꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯗꯤ 이슬라이트 돌아본 아이 잘라 마디 수마이 떠오네 찔시 하더나 해보면 공지 라이팜지오 놈의 홈니 수르바네 마나 진지나 마담 타더나 농안 볼래 했래 아데이 이슬라이트 음지나 랑나 보이 파기 또 보이 까이 보이 떠로 마나 서도이 통더라 아데이 통더버데 이 마세 아토퍼노 피마 카노 떠로가 찔라가 노홍그래 adagi islai to bisa kapasi angau bidong na asi mana te macam mana je para mana kapasi yang bangam diri ni koi sing ngam diri na puna temjal koi dum tau ji dum tau ni ngai ta ba tau no ko lu no koi je temjal le adu de khara la yar ka kaino de go pam che gi pa ne na ama koi ba chi da ai si puro ga mana sa ꯑꯗꯩ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦꯂꯥꯏꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕꯣ ꯐꯖꯅꯤ ꯃꯔꯣꯝ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯁꯣ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯤꯛꯁꯣꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉ ꯆꯠꯂ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯤꯛꯁꯣꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯗꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯣꯟꯗꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯠꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅ ꯈꯟꯖꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯝꯖ